maˍ laˇ gaˇ ve chi awˬ lawn lonˉ ma chaw, G'uiˬsha nawˬ leh neˇ haiˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ leh neˇ haiˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ te ve yoˬ meh. Liꞈ hpu taw awˬ lawn lonˉ ma chaw kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˉ ve 8 maˬ kaˉ naˉ 9 ma awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tehˬ ve k'o, nawˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve maˇ heˆ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu maˇ chehˇ ve k'o, yawˇ Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. G'uiˬsha nawˬ neˇ haiˬ k'oˆ ve htaꞈ, chi ve shehˆ hpawˇ chi awˬ, chi ve shehˆ hpawˇ chi awˬ vaˇ daꞈ chehˇ ve mehˍ laˇ. Chi ve shehˆ hpawˇ chi awˬ vaˇ daꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ g'a tawˍ daꞈ ve, chaw yaˇ haiˬ jaˇ ve, Noˉaꞈ awˬ co-e htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 6 maˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve G'uiˬsha kaꞈ iˉ kaˆ hto baˬ piˇ ve, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ kaꞈ G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ tawˍ daꞈ ve, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ bawˆ daꞈ ve le. Aˬ miˍ maꞈ shiˉ te leh toꞈ baˬ piˇ ve maˇ heˆ laˇ. Moˉseˍ awˬ co-e htaˇ kaꞈ, hehˆ puiˉ hk'aw lo k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˆ ve htaꞈ pa taw, Moˉseˍ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ca taˆ yuˬ-e htaˇ, Siˉnaˆ hk'aw hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ, nuˇ, shi nuˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ laˇ ve mawˬ ve pa taw, miˬguiˬ hehˆ dawˬ k'ai sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha nawˬ leh neˇ haiˬ, G'uiˬsha nawˬ leh neˇ haiˬ chi awˬ vaˇ daꞈ chehˇ ve mehˍ. Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 5 maˬ, kaˉ naˉ 10 maˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yawˇ ve canˇ paˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve Yaˇ hpu hkanˍ suh ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ la ve yoˬ. Canˇ paˍ hpehꞈ daꞈ ve, G'uiˬsha leh chaw yaˇ g'a tawˍ daꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ canˇ paˍ hpehꞈ leh, chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha canˇ paˍ hpehꞈ ve k'oˆ ma, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yawˇ ve canˇ paˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ ceh, chaw yaˇ cawˬ G'uiˬsha ve canˇ paˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve canˇ paˍ hpehꞈ k'ai sheˍ ve, neˇ Saˍtanˍ paˆ hpawˇ chehˇ leh, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ leh k'oˆ k'o, For if while we were enemies, enemies, enemies k'oˆ ve chaw, yanˍ tuˬ k'oˆ ve maˇ hkawˇ k'o, G'uiˬsha ve yanˍ tuˬ hpehꞈ a ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve bawˆ daꞈ tuˬ ve canˇ paˍ hpehꞈ a ve k'oˆ ve, chi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ la ve yoˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha leh chaw yaˇ neˇ haiˬ chi ve awˬ g'a vaˇ daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ cawˬ G'uiˬsha ve canˇ paˍ maˇ hpehꞈ tuˬ ve a yeˆ g'a k'oˆ ve, hk'aˬ teˇ nyi leh nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ awˬ g'aˇ va leh hk'aˬ teˇ nyi leh nawˬ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ leh, hk'aˬ teˇ nyi leh nawˬ hk'aˇ nawˬ nyi ma uiˍ chehˇ leh, hk'aˬ teˇ nyi leh nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ tzuhꞈ k'ai leh a shu yawˇ ve puiˉ ve ceuˬ ve g'aˇ va chehˇ ve teˇ nyi chi, oˇ ve teˇ nyi chaw g'aˇ nuˇ ve yoˬ. Co ha hpawˇ lo g'aˇ nuˇ k'ai-oˬ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ paˆ hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha paˆ maˇ k'awꞈ chehˇ leh, neˇ haiˬ paˆ mehˆ hpfuhˇ hpfuhˆ chehˇ-oˬ ve yoˬ. Bon maˇ lawˬ gaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ la puiˉ-a. Bon lawˬ gaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ la puiˉ-a. Hk'e k'o, hk'aˬ teˇ yanˇ le bon lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ, bon maˇ lawˬ gaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Bon lawˬ tuˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ, bon lawˬ gaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Daꞈ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve bon lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ, bon lawˬ gaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Awˬ yanˇ maˇ taˇ htaˇ chi awˬ bon lawˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Awˬ yanˇ taˇ htaˇ chi awˬ bon lawˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Teˇ yanˇ le bon lawˬ chehˇ-oˬ k'oˆ ve yoˬ. All the time we have to pray. Teˇ yanˇ le bon lawˬ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ-oˬ k'oˆ ve yoˬ. Zaꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, tu-a htaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, heh hk'aw k'ai htaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ caˇ chehˇ htaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, gaˇ te chehˇ htaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ yanˇ le teˇ yanˇ le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ chi hk'e te k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 6 maˬ kaˉ naˆ 18 maˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ leh lawˬ hkawˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ te leh, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ-oˆ. Oˇ hk'e bon lawˬ tuˬ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh, Hkriꞈ yaˇ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ leh shaw chehˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ, pray at all times, on every occasion, in every season, in the Spirit. Teˇ yanˇ le le bon lawˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpehꞈ chehˇ g'a hpuˇ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, teˇ yanˇ le bon lawˬ. Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo bon lawˬ. gaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ chehˇ ve, nawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ, nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ nawˬ htaꞈ k'awꞈ beˬ chehˇ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ nyiˇ maˬ pawˇ daꞈ laˇ law k'o, heh a, chi ve nyiˇ maˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ baˬ hpawˇ chehˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ, nawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ cawˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve pa taw, awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw cawˬ, yehˬ miˉ hpaw piˇ k'o awˬ baˬ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ loꞈ la ve maˇ heˆ laˇ. Yehˬ miˉ maˇ hpaw piˇ k'o yawˇ loꞈ la maˇ g'a. Chi pa taw awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve nawˬ awˬ to cawˬ yehˬ miˉ hpaw piˇ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ loꞈ la leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˬ lo kanˉ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˬ lo venˇbaˆ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˬ lo venˇbaˆ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˬ lo venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ chi awˬ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha, nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ g'a hto piˇ cawˇ ve, nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha, yehˬ miˉ hpaw la ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh g'a cuˇ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo bon lawˬ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ k'oˆ ve mehˍ. Hk'e k'o, tawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve k'o, nawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ nawˬ g'a tawˍ daꞈ ve, peuˬ taˇ htaˇ nawˬ hk'a te hk'a yaꞈ ve chi kaꞈ nawˬ paˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la puiˉ ve, nawˬ ve yehˬ hawˇ k'awꞈ k'awꞈ la puiˉ ve k'oˆ ve, oˇ htaˇ hpehꞈ aˉ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo te aˉ ve, jiˬ dawˬ shuˉ dawˬ aˉ ve maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˆ ve, awˬ hpawˇ mawˇ baˬ ve, awˬ miˇ ma baˬ ve, haˉ chaw haˉ paˆ te teˇ chi teˇ hpaˍ cawˬ nawˬ paˇ awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la puiˉ leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ beˬ la puiˉ ve k'oˆ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ baˬ oˬ ve, nawˬ hk'e k'oˍ baˬ oˬ ve hk'e le ve, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Chi teˇ hpaˍ taˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi. Chaꞈ chiˆ ve maˇ daꞈ ve g'awˇ baˬ ve hk'e le shawˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu sheh k'ai ve daꞈ kehˬ deˇ hteˇ cawˇ leh biˇ jaˇ ve chi teˇ maˬ htaꞈ haꞈ yuˬ leh nyi ma hpu ve kehˬ ve g'a piˇ-oˆ. Nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi nawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ mawˬ k'o, nawˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ mawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ mawˬ tuˬ yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 8 maˬ ka naˆ 1 maˬ hk'e te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chi beuꞈ ciˍ yanˍ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ k'oˆ ve chi, awˬ suhˉ teˇ pawˆ paw la ve chaw htaꞈ, awˬ suhˉ teˇ pawˆ paw la ve chaw htaꞈ ciˍ yanˍ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo keu tuˬ ve G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ suhˉ teˇ pawˆ paw la peuˬ leh G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ-oˬ kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ awˬ chawˇ k'awꞈ te k'o, G'uiˬsha jawꞈ maˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ la ve, tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ ve maˇ k'oˆ, naˬ ve gawˬ ve maˇ k'oˆ, nyi ma maˇ chehˇ sha ve maˇ k'oˆ, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ taˇ awˬ suhˍ mvuh ve awˬ suhˍ nehˬ ve, chi teˇ hpaˍ chaw neˇ haiˬ Saˍtanˍ bawˆ laˬ ve hk'aˇ ceh chaw nawˬ awˬ to hk'aw geh la puiˉ ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ leh nawˬ htaꞈ ca deˇ leh nawˬ yawˇ htaꞈ beuꞈ a k'oˆ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpawˇ chehˇ k'ai-oˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ. Chaw teˇ g'aˇ leh nawˬ htaꞈ taˍ nehˬ laˇ leh, nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ shawˍ ba laˇ leh, nawˬ htaꞈ hkanˍ laˇ deˇ laˇ leh, nawˬ nyi ma i leh, nawˬ mehˆ g'uiˬ shuˉ-e te leh nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ haˍ chehˇ lo k'oˆ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ nawˬ sho piˇ-oˬ ve yoˬ. A menˍ, Haˍleˍluˇyaˇ. Ha lehˬ ha k'a te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ cawˇ ve, k'ehˇ sheˍ te maˍ piˇ cawˇ ve yoˬ mehˍ laˇ. K'ehˇ sheˍ te maˍ piˇ cawˇ. Nawˬ htaꞈ ca deˇ laˇ ve chaw kaꞈ nawˬ k'ehˇ sheˍ, nawˬ htaꞈ nyi bawˬ laˇ ve chaw kaꞈ nawˬ k'ehˇ sheˍ te maˍ piˇ cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve te maˍ piˇ mehˍ. Nawˬ hpawˇ mawˇ deˇ laˇ kaꞈ k'ehˇ sheˍ te piˇ maˇ shiˍ leh, lawˬ hkawˇ ve yoˬ lawˇ pfuhˍ k'oˆ piˇ. Nawˬ miˇ ma deˇ laˇ kaꞈ, awˬ maˇ shiˍ leh mehˆ htaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ taˇ uiˍ piˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ taˇ tu la piˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ nyi ma uiˍ chehˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ aˉ yaˇ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma uiˍ chehˇ ve chaw, suh k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ duˇ tawˆ ve hk'e le yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw, suh ve chaw chaw, suh ve chaw htaꞈ ca tuˍ piˇ-oˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ ceˇ. Haˍleˍluˇyaˇ. Shu deˇ laˇ leh shu aꞈ k'awꞈ deˇ daꞈ k'o, shu hk'e le hk'a shuˍ hpehꞈ ve maˇ heˆ leh, shu beuꞈ laˇ leh shu aꞈ k'awꞈ beuꞈ laˇ k'o, hk'a shuˍ hpehꞈ-oˬ ve maˇ heˆ leh, shu aꞈ maˇ peu daꞈ le. Shu deˇ laˇ leh shu aꞈ k'awꞈ deˇ daꞈ ve aˬ, G'uiˬsha yaˇ k'oˆ ve leh lawˇ kiˍ yaˇ aˬ htoꞈ ma te peu daꞈ kuiˬ cawˬ le. A heˆ laˇ. Shu awˬ suhˍ awˬ shaˍ te leh vaˇ laˇ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ vaˇ k'o, ngaˬ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ shu hk'e le yoˬ maˇ heˆ laˇ. Shu iˉ duˬ taˍ taˆ leh vaˇ laˇ k'o, ngaˬ hui kaꞈ iˉ duˬ taˍ k'awꞈ yuˬ leh vaˇ k'o, shu hk'e le yoˬ maˇ heˆ leh. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw, in the name of Jesus Christ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ beuꞈ, nawˬ htaꞈ ngaˬ yeˇ maˇ lawˬ hkawˇ ve yoˬ mehˍ laˇ. Chi hk'e k'oˆ piˇ tuˬ loˍ a k'oˆ ve, laˇ awˬ yaw laˇ. Chaw teˇ g'aˇ chaw, oˇ ngaˬ chaw mawˬ tawˍ shaˍ kehˬ cawˬ ve, oˇ ngaˬ chaw kanˉ cawˬ ve, oˇ ngaˬ chaw shu aꞈ kehˉ yehˬ kaꞈ taˍ, oˇ ngaˬ chaw bon bon kaꞈ lawˬ caˍ jaˇ, oˇ ngaˬ chaw shu geh kaꞈ taˇ jaˇ, oˇ ngaˬ chaw caˬ suhˉ caˇ ve kaꞈ k'ai ve, oˇ ngaˬ chaw chi hk'e te g'a ve, oˇ hk'e te g'a ve, Chi hk'e ve awˬ ceuˬ te taˍ ve kanˉ htaꞈ nyi ma k'awꞈ g'uiˬ leh, a shu yawˇ hk'aw yawˇ chiˇ mvuh chehˇ pawˍ chi ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ tu la chehˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ tu la chehˇ ve. Neˇ Saˍtanˍ laˬ tuˬ yoˬ. Oˇ, nawˬ yoˬ, nawˬ cheuˬ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ shu aꞈ kehˉ hpu taˇ taˇ g'a jaˇ, nawˬ shu aꞈ kehˉ bon yehˬ hk'e caˍ jaˇ, nawˬ shu aꞈ kehˉ te g'a jaˇ, nawˬ shu aꞈ kehˉ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ te g'a jaˇ. Shu mvuhˇ kaꞈ maˇ hk'awˇ caˇ, nawˬ shu aꞈ kehˉ yehˬ g'a daꞈ, nawˬ shu aꞈ kehˉ paw sha, oˇ nawˬ aꞈ G'uiˬsha bon naꞈ jaˇ, oˇ nawˬ chi chi g'a, oˇ nawˬ chi k'oˆ k'o, nawˬ chi nawˬ chi k'oˆ k'o, neˇ Saˍtanˍ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh a laˇ lo k'o, hk'a dehꞈ tawˆ a. Chaw yaˇ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ chiˇ mvuh laˇ ve chaw, chiˇ mvuh sheˍ k'o hpehˇ baˬ laˇ ve k'oˆ ve, chiˇ taˆ sheˍ leh hpehˇ ce laˇ k'o hk'aˬ hk'e le, maˇ naˍ leh laˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh laˇ ve chi, G'uiˬsha maˇ hpehˇ baˬ law. A menˬ, Haˍleˍluˍyaˍ. Chaw yaˇ chiˇ mvuh sheˍ k'o hpehˇ baˬ laˇ puiˉ ve, yaꞈ nyi chiˇ mvuh kaꞈ shawˉ k'o chiˇ nehˬ laˇ puiˉ ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi chiˇ taˆ kaꞈ hpaꞈ nyi k'o hpehˇ ce laˇ puiˉ ve k'oˆ ve, chi pa taw saˍ laꞈ kaꞈ taˇ chiˇ mvuh, chaw yaˇ taˇ chiˇ mvuh, G'uiˬsha teˇ chiˇ mvuh. Saˍ laꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ a taˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ, saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ htaꞈ pa taw ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ chi hk'e k'oˆ, awˬ tawˇ pa haˉ k'oˆ laˇ ve mehˍ laˇ. Chaw yaˇ chi awˬ k'awˇ pawˆ ga piˇ g'a leh teˇ pawˆ maˇ ga piˇ g'a k'o caˇ paˍ shawˍ ve k'oˆ ve laˇ awˬ bon te leh. Hk'e k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a tu la tuˬ ve, nawˬ g'a shiˍ a cawˇ ve chaw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chaw, nawˬ geh lo teˇ co-e cawˬ ve, ngaˬ geh lo teˇ co-e cawˬ ve, maˇ shiˍ teˇ co-e awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ leh Awˬ ha hpu hehꞈ hkehˉ daꞈ chehˇ a ve k'oˆ ve, Awˬ ha hpu htaꞈ awˬ hk'awˍ piˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hk'awˍ piˇ leh gu te pa tcuh laˇ tuˬ loˍ ve, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1 maˬ ka naˆ 12 maˬ awˬ hk'aw lo, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 12, ka naˆ 12 maˬ awˬ hk'aw lo, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 12 maˬ ka naˆ 12, Hkriꞈ yaˇ hui te kuiˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw nawˬ hui ve, nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve taˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ nawˬ hui te kuiˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh feu daꞈ peh daꞈ g'a tuˬ nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Chi ve awˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Awˬ suhˉ teˇ pawˆ ponˬ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, chi ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui ve awˬ to chaw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'oˆ ve mehˍ. Daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve taˇ tuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve, chi ve awˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Hk'e k'o chiˇ aꞈ ve g'a cawˬ ve G'uiˬsha a loˍ tiˉ yoˬ law. G'uiˬsha gu te laˇ leh G'uiˬsha yehˇ laˇ ve tiˉ cawˬ ve yoˬ law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo 42 k'ai leh caˇ tuˬ maˇ caˇ leh bon ca loꞈ-e k'o, 42 caˇ tuˬ maˇ caˇ maˇ heˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ shu hk'aw pui hk'oˆ taˆ-e tuˬ ve G'uiˬsha k'oˆ piˇ k'o, yawˇ kaꞈ hk'aw pui hk'oˆ taˆ-e leh bon ca loꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Geˍsaˍmaˍniˆ hko hk'aw bon ca loꞈ-e k'o, Geˍsaˍmaˍniˆ hko hk'aw bon loꞈ-e ve. Laꞈ ka hk'oˆ taˆ-e leh k'oˆ piˇ k'o, laꞈ ka hk'oˆ taˆ-e ve suhˉ htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ ve k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ a. Chi ve awˬ to chiˇ aꞈ ve tcuhˉ kuiˬ chi ve yoˬ. Chi ve te ve chaw oˉ k'oˍ pui ve aꞈ kehˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ te cawˇ ve chaw chi ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Hk'aˬ hk'e te yehˇ laˇ, hk'aˬ hk'e te awˬ bon naꞈ laˇ, hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ te laˇ puiˉ a. Maˇ daꞈ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ maˇ beˬ. Hk'e k'o chi beuꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi ve hpawˇ ngaˬ deˇ laˇ leh, oˇ ve ma ngaˬ deˇ laˇ leh, ngaˬ hpawˇ mawˇ ngaˬ deˇ laˇ leh ngaˬ deˇ daꞈ ve, ngaˬ miˇ ma ngaˬ deˇ laˇ deˇ daꞈ ve, ngaˬ miˇ ma maˇ daꞈ leh ngaˬ baˬ sheˍ ve, ngaˬ hpawˇ mawˇ fiˍ dawˬ jiˬ dawˬ hk'e leh ngaˬ baˬ sheˍ ve, chi awˬ nawˬ kaꞈ shu hk'e le hk'a shuˍ yoˬ. Chi hk'e te-oˬ k'o, ngaˬ hui ve kanˉ nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ, neˇ Saˍtanˍ htaꞈ tawˍ daꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ, G'uiˬsha paˇ awˬ nyi k'ai chi ve nawˬ leh ngaˬ ve kanˉ yoˬ-e. Awˬ to chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve kanˉ awˬ chi ve yoˬ. Oˇ bon yehˬ hk'aw k'ai leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve oˇ ve aꞈ, oˇ ve aꞈ maˇ k'oˆ, taˇ g'a, bon yehˬ hk'aw taˇ k'ai k'oˆ ve maˇ heˆ k'ai. Bon yehˬ hk'aw k'ai caˍ leh nawˬ awˬ to peˬ pa ve kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ. Bon yehˬ hk'aw k'ai leh nawˬ nyi ma co ha hk'a dehꞈ gu leh hk'a dehꞈ ca na-e leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hteˇ hto laˇ ve yoˬ. Maˍ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo chehˇ leh maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ g'a kaˇ ve k'o teˇ cawˇ a. Yaꞈ hk'aˇ maˍ laˇ paˍ kaꞈ yawˇ peˬ ve pa ve maˇ g'a k'o, nawˬ k'ai leh kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve maˇ g'a. K'ai-o k'ai chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ peˬ pa ve maˇ g'a. Naˇ paˍ kaꞈ cawˬ k'o maˍ paˍ kaꞈ cawˬ ve nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ a. Chi pa taw neˇ Saˍtanˍ kanˉ te ve chaw, the spirit of sorrow k'oˆ ve, the spirit of sorrow chi a, dawˇ haˍ puiˉ ve, dawˇ haˍ puiˉ ve, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ puiˉ leh nyi ma i puiˉ ve, dawˇ haˍ puiˉ ve awˬ dawˇ haˍ puiˉ ve awˬ ha cawˬ ve k'oˆ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ dawˇ haˍ hpawˇ tiˉ k'ai ve k'oˆ ve, dawˇ haˍ hpawˇ tiˉ k'ai ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi teˇ maˬ kanˉ te laˇ law k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi teˇ maˬ laˬ law k'o, dawˇ haˍ leh g'aˇ nuˇ leh a shu yawˇ awˬ to a taꞈ i leh nyi ma i ve, dawˇ haˍ dawˇ haˍ nyi ma i, dawˇ haˍ dawˇ haˍ shu a yaꞈ taw, dawˇ haˍ dawˇ haˍ k'o a shu yawˇ awˬ to chaw maˇ hpehꞈ gaˇ awˬ leh meuˇ k'o, a shu yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ peˍ ca nyi sheˍ, a shu yawˇ hk'aw yawˇ oˇ co a ca pawˆ sheˍ ve chi hk'e ve chaw pehˍ jaˇ. The spirit of sorrow k'oˆ ve, the evil spirit of sorrow, dawˇ haˍ, dawˇ haˍ tcuh laˇ ve maˇ daꞈ ve neˇ cawˬ ve k'oˆ ve, chi ve chaw yaˇ geh geh a laˇ k'o, jaˇ paˍ mvuhˇ a shu yawˇ awˬ to a dawˆ pehˍ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ naˍ baꞈ nyi, Kaoˍliˇ miˬ ceˇ, bon yaˇ miˬ nawˬ ve, hk'e kaꞈ yawˇ awˬ to yawˇ dawˆ pehˍ jaˇ ve naˍ baꞈ nyi chehˇ ve k'o, the evil spirit of sorrow, neˇ chaꞈ chiˆ dawˇ haˍ puiˉ ve neˇ chaꞈ chiˆ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ law k'o, hpu shi cawˬ paˍ kaꞈ yawˇ awˬ to yawˇ dawˆ pehˍ ve, yawˇ miˇ yawˇ hkanˍ pehˍ ve, chi hk'e ve chaw pehˍ jaˇ. Chi pa taw awˬ suhˍ awˬ shaˍ neˇ haiˬ g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ neˇ haiˬ g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ, awˬ ha hpu awˬ yaˇ piˇ awˬ yaˇ, awˬ ha hpu lawˬ hkawˇ G'uiˬsha geh lo g'aˇ hteꞈ jiˇ k'ai, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chaw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chaw, hk'awˇ yuˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ leh te luˬ tuˬ awˬ pon laˬ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, yawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ leh awˬ baˬ awˬ tawˆ e laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo hpaˇ daꞈ k'ai laˇ law k'o, G'uiˬsha yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ chehˇ leh shu g'awˇ hpoˆ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ ve g'a hkanˍ ve k'oˆ ve. Chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh chehˇ ve k'o, bon yehˬ lonˉ a, a shu yawˇ ngaˬ bon yehˬ lonˉ oˇ teˇ maˬ chehˇ a ve, ngaˬ chi cawˬ yaˇ hpehꞈ ve bon yehˬ lonˉ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ 500 g'aˇ cawˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ moˍ ceˇ cawˬ saˍ laˍ lonˉ aˉ yaˇ uiˍ jaˇ, liꞈ henˇ mvuh jaˇ, dawˇ teˇ awˬ a ve, ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hkawˇ yehˬ lonˉ kaꞈ jaˇ jaˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ moˍ hk'aw bon lo k'oˍ lonˉ dawˇ a laˇ kaꞈ na sha jaˇ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpu taˇ shaw kaꞈ g'a jaˇ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, bon yehˬ k'ai kaꞈ chaw kaꞈ maˇ jaˇ, liꞈ hkawˇ k'a laˇ kaꞈ na cheuˬ jaˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui ve ngaˬ hui ve maˇ heˆ k'o ngaˬ ve ngaˬ ve tiˉ k'oˆ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve htaꞈ naˍ baꞈ teˇ k'oˆ leh chiˇ ma laˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a hk'e k'ai le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo cuˇ leh chiˇ ma laˇ law k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chaw nawˬ geh lo laˬ leh nawˬ htaꞈ te luˬ ve yuˬ mehˍ laˇ awˬ yanˇ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ nawˬ hk'aˬ lo laˬ le. Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teˇ kaˬ le le ca chaw toˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ Yawˇbaˆ htaꞈ mawˬ laˇ maˇ heˆ leh, maˇ heˆ laˇ yawˇ lehˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ, ngaˬ htaꞈ yawˆ yan jaˇ, ngaˬ htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ ve ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ g'aˇ. Oˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ htaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ piˇ-a, yaˇ paˍ yaˇ miˇ piˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ, aˉ yaˇ piˇ-a leh, yawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ yuˬ baˬ nyi, nawˬ htaꞈ yawˇ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ k'ai leh te hpehꞈ-a. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇbaˆ ve a shaꞈ nawˬ taˇ htawˇ. Chi teˇ pawˆ lehˬ Yawˇbaˆ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ tsuhˇ peuˬ awˉ k'a nu, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ, a cheꞈ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ shu yuˬ k'ai peuˬ, yehˬ kaꞈ paˆ baˬ peuˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ chiˇ mvuh ve chaw teˇ g'aˇ chi, neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ ve maˇ maw maw g'a hkanˍ laˇ. Awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le. Yawˇbaˆ chi awˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ sho baˬ taˆ peuˬ. Neˇ haiˬ G'uiˬsha geh k'awꞈ ca k'awꞈ mawˬ leh yoˬ. Hk'aˬ hk'e le, ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ Yawˇbaˆ htaꞈ nawˬ mawˬ maˇ heˆ laˇ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve. G'uiˬsha nawˬ yawˇ ve awˬ to htaꞈ htawˇ piˇ-a nyi, yawˇ chehˇ sha cawˬ sha leh nawˬ htaꞈ chehˇ sheˍ ve, yawˇ ve chehˇ sha cawˬ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ htawˇ piˇ-a nyi. Te leh te-oˬ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ nawˬ taˇ htawˇ mehˍ. G'uiˬsha a meˆ piˇ leh tawˇ piˇ-a ve, Yawˇbaˆ awˬ to awˬ hk'aw lo hkui sha taˍ leh oˉ k'oˍ hk'a geh shaˉ chu maˇ tawˆ ve maˇ cawˬ ve, oˇ htaꞈ teˇ ceuˬ shaˉ tawˆ k'oˆ ve chaw, Htaiˇ hkawˇ k'o fiˉ daꞈ k'oˆ ve oˇ ve, shaˉ chu tawˆ ve oˇ ve g'a hkanˍ ve oˇ ve teˇ yanˇ chi, behˬ maˇ behˬ tawˆ tawˆ te leh awˬ hk'aw ceh hk'awˆ behˬ ve, behˬ maˇ behˬ tawˆ puiˉ awˬ hk'aw ceh hk'awˆ behˬ, hkui sheh hkui nawˬ meuˇ-a te leh oˉ k'oˍ hk'a geh maˇ tawˆ ve maˇ cawˬ. Awˬ leh meuˇ k'awꞈ behˬ tawˆ la k'o behˬ g'uiˬ shuˉ-e te leh chiˇ jaˇ ve hkanˍ jaˇ ve a naˍ. Awˬ miˇ ma kaꞈ, nawˬ hk'e naˆ naˆ hpehꞈ k'o, hpehꞈ-oˬ kaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ chehˇ sheˍ ve laˇ. G'uiˬsha hkui-a leh suh-oˬ k'oˆ ve awˬ miˇ ma kaꞈ, awˬ miˇ ma kaꞈ, neˇ Saˍtanˍ paˆ k'awꞈ chehˇ sheˍ, yawˇ ka tiꞈ yeˬ jaˇ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, Yawˇbaˆ htaꞈ hk'a peu-eˬ gu na-e piˇ leh, daꞈ jaˇ ve aˉ poꞈ k'awꞈ piˇ leh hpu shi mawˇ jeˬ laiˉ puˍ laiˉ puˍ k'awꞈ naꞈ piˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ k'awꞈ naꞈ piˇ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo Yawˇbaˆ ve yaˇ miˇ hk'e le daꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve mehˍ. Yawˇbaˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'e le daꞈ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve. A menˇ, haˍleˍluˍyaˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ hpu shi maˇ cawˬ laˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ haˍ ve a ciˉ ca hpu kaꞈ nyi ma shiˍ hk'aˬ hk'e le dawˇ haˍ laˇ ve, hpehꞈ bawˬ laˇ ve, bon maˇ lawˬ gaˇ-oˬ, shu aꞈ maˇ haꞈ gaˇ-oˬ, shu aꞈ maˇ haꞈ yuˬ gaˇ-oˬ, mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˇ k'ai, awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ tawˇ yaw daꞈ ve kaꞈ nyi ma maˇ sha daꞈ, awˬ caˇ htaˇ kaꞈ bon maˇ lawˬ caˇ, chi hk'e ca hpehꞈ la puiˉ a. Teˇ yanˇ le le, mvuhˇ yeˬ yaˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ cha yaˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ kaˆ yaˇ maˇ k'oˆ, Hallelujah, praise the Lord, amen. Teˇ yanˇ le, teˇ yanˇ le, teˇ yanˇ le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ chehˇ-oˆ. Chi pa taw, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh feu daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh cawˬ ve awˬ bon shiˍ g'awˇ leh cawˬ piˇ sheˍ. Amen. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha leh ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'aˬ hk'e te leh awˬ feu daꞈ pehˬ daꞈ g'a leh, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha tawˇ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e te leh a shu awˬ to htaꞈ teˇ yanˇ le yeˬ chehˇ g'a ve, yeˬ chehˇ tuˬ te g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui teˇ yehˬ le le htaꞈ ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ga laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ tehꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ ve awˬ viˉ awˬ baˆ teˇ hpaˍ ponˬ k'ai peuˬ ve awˬ bon awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha caˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ taˍ leh bon lawˬ ve yoˬ, A pa G'uiˬsha. Amen.